ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Ɲiŋ ne mu Isa la kumakaŋo ti. Nte mu Ala la joŋo le ti. Ala subhanahu wa ta'ala a ye kitaaboo dii n na. A ye n ke annabiyomoo ti. A ye n ke moo ti miŋ ye a loŋ ko barkata, mu barka moo le ti, n be daa wo daa. Ala ye n yaamari puru ŋa saloo londi, ŋa jakoo dii, maadaama n be baluriŋ. A ye n yaamari ka n na wululaa musoo ɲiiɲaa, baawo wululaa kewo te a bulu. A maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a koliyaata, a saŋarta. A maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a neŋo jawuyaata. Kiisoo be n ye kabiriŋ luŋo miŋ na n wuluta, aniŋ luŋo miŋ na n be faa la, aniŋ luŋo miŋ na n be wuli la Ala ɲaatiliŋo. Allahu akbar. A la ɲiŋ waatoo bee a kiisata. A lamoyi, a ko, ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Ɲiŋ ne mu Isa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa kumoo ti, miŋ ye a loŋ ko i waalita jee. I waalita ɲaadii? Ko Seekoo ye a fo ɲaamiŋ. Doolu ko Ala diŋo lem. Doolu ko ate le mu Ala faŋo ti. Doolu ko jeene diŋo lem. Doolu ko Abdullah wa rasuluh, Ala la joŋo lem, aniŋ a la kiilaa. Ɲiŋ kumakaŋolu bee i boyita le, niŋ a maŋ ke ɲiŋ kumakaŋ labaŋo ti. Ala la joŋo lem, Ala la kiilaa lem. Ntolu musilimoolu, m be laariŋ ko Isa mu Ala subhanahu wa ta'ala joŋo le ti, a la kiilaa lem. Ɲiŋ ne mu Isa ti. Ala ye a saata, a wuluta ɲaadii le. A tarata a la moolu kono fo a keebaayaata. A tarata a la moolu kono fo a menta. Ala subhanahu wa ta'ala a ye a kii Banu Israil kono. A ye a kii. A ye taaɲoolu soto miŋ ye a loŋ ko i be a nooma, i sonta a ma. Moo jamaa, i kaafiriyaata a ma, i balanta a ma, i maŋ naa ka soŋ a ma. Fo Ala subhanahu wa ta'ala a naata kaawakuu jamaa dii a la. A be wo kaawakuwolu kono, a ka furee wulindi. Niŋ moo faata, a si a lipi a la dokoo la, a si wuli. A be wo kaawakuwolu kono, a ka finkintewo jaara. Niŋ a ye finkintewo je, a si a ɲaa moso noo a ɲaa ye, a nooroo ye funti. A ɲaa si yele. A be a la kaawakuwolu kono, i ye miŋ maabo i la buŋolu to. Isa ka a fo i ye ko ali ye feŋ kaariɲolu le maabo ali la buŋolu, anduŋ a ka ke wo le ɲaama. A be a la kaawakuwolu kono, doktoriyaa, Ala subhanahu wa ta'ala a ye wo dii a la, a ka jaararoo ke jaarari ɲaa la miŋ ye a loŋ ko doktoroolu buka a ke noo. Fo Ala subhanahu wa ta'ala a lafita ka a cikandi santo, baawo Yahudoolu ye palaaŋo ke puru ka a faa. Isa dunta buŋ kono, i ka miŋ Alhawariyun, minnu be a fee. A ko i ye ko, moo be ali kono, moo be ali kono, a be kaafiriyaa la nte ma siiɲaa 12, kabiriŋ a dankeneyaata. A ko i ye ko, jumaa le lafita ali kono ŋa n na muluŋo taa, a ye sawuŋ ate yaa, i ye ate faa, Diina nte ŋa faa. Yawmal qiyama, niŋ a si tara sabati dinkiraa aljana kono. I ko fondinkewo, ate le dooyaata i bee ti, a wulita, Isa ko a ye sii. Isa ye a la kumakaŋo seyinkaŋ. Jumaa le be lafita, jumaa le be lafi la, i ye n na muluŋo taa, i ye ate faa nte la palaasoo to, yawmal qiyama, niŋ a si tara aljana kiliŋ. Fondinkewo wulita koteke, fondinke wulita. A ko a ye sii, siiɲaa sabanjaŋo ke, fondinke wulita, a ko a ye ko nte le be lafi la wo la, a ko a ye ko i ye wo taa le. Ala subhanahu wa ta'ala, a ye Musa taa walla a ye Isa taa wo le ɲaama, a ye a cikkandi santo, a la muluŋo. A la muluŋo, wo tuta fondinkewo kaŋ, Yahudoolu naata, i ye wo fondinkewo muta, i ye a faa, i ye a pempeŋ, i ko i ye Isa faa. Ala ko, wa ma qataluhu, i maŋ a faa, wa ma salabuhu, i maŋ a pempeŋ. Woto i ka miŋ pempeŋ ko wo le mu Isa ti, i ye a ke korosoo ti, ntolu be laariŋ ko wo maŋ ke Isa ti. Wo maŋ ke Isa ti. Kabiriŋ wo keta, silaŋ i waalita. Doolu ko, kana Allahu fina, thumma labitha ma sha'a, thumma sa'ida ila as-sama. I ko Ala be n kono nuŋ, i be Isa la. A sabatita fo waatoo miŋ diyaata a ye, wo koolaa a seleta a taata saŋo santo. Kafu doo ye wo le fo. Doolu ko kana ibnullahi fina, thumma labitha ma sha, walla thumma labitha ma sha Allah, thumma rufi'a ila sama. Ala diŋo tarta ntolu kono, fo Ala lafita miŋ na, a naata a cikandi, a taata saŋo santo. I ko muŋ ne mu Ala diŋo? Doolu ko, kana Abdullahi fina wa rasuluhu. Ala la joŋo aniŋ a la kiilaa, a tarta nuŋ ntolu kono. Fo Ala lafita miŋ na, a naata a cikandi, a ye a samba saŋo santo. Wolu le mu musilimoolu ti. Alamaa Ala ye n tu wo kono. Woto ɲiŋ ne mu Isa ti, puru ka a sutuyandi, a be naa la le. A be naa la le. Musilimoolu be laariŋ ko Isa a maŋ faa, a be naa la le. A be faa la jaŋ ne, i be a baadee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ musilimoolu le be a baadee la. A be naa la le. Niŋ a naata, a be Isilaamoo le balundi la. Diina te a bulu niŋ a maŋ ke Isilaamoo. A be Isilaamoo faasaa la, ate le be Masiihu Dajjal faa la. Wo fitina baa, ate le be a dubeŋ na, Ala la deemaa. Duniyaa bee si tenkuŋo soto, tenkuŋo aniŋ laamaaniyaa, moo te sila la feŋ na. Fo i si jatoolu je, ali ye jatoolu loŋ ne kodi, i niŋ ɲoŋ komoolu ye beŋ kooree kiliŋ, fiili kiliŋ, i te ɲoo maa la. Jatoolu, i niŋ suluwoolu si beŋ, i te ɲoo maa la. Suluwoolu, i niŋ saajiyolu niŋ baa meseŋolu si beŋ na, i te ɲoo maa la. Tenkuŋo le be keriŋ, laamaaniyaa le be keriŋ. Bari i si dindiŋolu je, i ye saalu muta ka i feeyaa, saa te i kiŋ na. Ɲiŋ kamma ko, laamaaniyaa le be keriŋ wo luŋo, wo bankoo kaŋ. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa, i ye a tandi ko tarjama bi jee, wo le mu ka kaŋo sawundi ka taa Spaniya kaŋo ti, n si a loo jaŋ. N be Ala daani la subhanahu wa ta'ala a si n na diinoo tanka. Alamaa Ala ye n na diinoo tanka. Alamaa Ala ye n na diinoo tanka. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayira la duniyaa ka taa yawmal qiyama. N te ɲina la ka federaliya ka duwaa i ye baake. Wallahi, n be jikiriŋ ko ali be kesoo le kaŋ, ali be ali la moolu faasaa kaŋ, ka i konoto diyaa, Alamaa Ala ye ali faasaa, a ye ali konoto diyaa. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيك. جزاك الله خير. بارك الله فيك.